er það réttu maður að taka rangu maður. Hei, hei, Jónas Sig, velkomin. Get ekki lifa eðlilegu lífi af hverju get ég ekki lifa business lífi get mér úr spíl og íbúð af hverju get ég ekki gengið mennta vegin þanga til að ég æli af hverju get ég ekki gert neitt að viti af hverju fættist ég lúser ég í litlaustu húsi ég rangur maður á röngum tíma í litlaustu húsi Yes! Whoa!